Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr cümnä vatandaşı Mihail Petroviç Vlah. Zaman hayır olsun sizä, Mihail Petroviç. Çok saa olun, kablettiniz bu sabaa teklifimizi, geldiniz, şindän sora katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Çok saa ol, Polina Dmitrievna, ani teklif ettiniz. Çok saa ol bizim siiredicilerä hem bizim vatandaşlara. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä biliner, geçän cumartesi günü, harman ayının 24-ündä, Komrat kasabasının kultura evindä geçti Gagauziyanın patriotların kurultayı, angısına toplandı avtonomiyanın may herbir yaşamak erindän yakın 400 patriot. Bu toplantıda bulundu bizim televizion grupamız. Sayılıktan teklif ederim bizim siiredicileri, bakalım, nasıl geçti Gagauziyanın patriotların kurultayı. Ondan sora, Mihail Petroviç, ilerledecez bizim konumuzu. Birlik duygusu topladı herbir yaşta avtonomiya temsilcilerini. Delegatlar dili korumak, istoriyayı bildirmäk hem genç evlatlara patriotizm duygularını terbiye etmäk soruşlarını kaldırdılar. Bana kalsa, ani hem önemni gün, çünkü çok yıl biz herzaman savaşardık gelmää o uura, neredän biz çekettiydik 90-ıncı yıllardan bizim bobalar. Bizim uşaklar gelerlär burayı uje. Bu ne söleer? Bakın, kaldı o adamnar, kim canından duyêr Gagauziyayı, kim canından duyêr Gagauziyayı, onnar büün toplanêrlar bu binada. Bu salonda, bu zalda büün toplanêr o adamnar, ani isteerlär kurtarmaa gagauz halkı. Sţenadan öttülär tekliflär gagauz halkının genç liderlerini hazırlamak için hem onnarın ilerlemesi platformalarının kurulması için. За эти годы мы с вами повзрослели, стали мудрее и ответственнее. Bu yıllarda biz ariflendik, taa cuvapçı olduk. Geldi vakıt kullanmaa bu ariflii hem Gagauziya önderciliinä yardım etmää. Biz lääzım alınalım gençlerin patriotizm duyguların terbiye etmesinä. Молодом поколении дух и стойкость патриотизма. Kurultayın baş soruşların birisi oldu halkın birliin kaavilenmesi hem devletliin korunması. Biz şindi toplandık burada. Ne için toplandık? Toplandık, ani göstermää bütün dünneyä, ani biz gagauzlar kurduk bizim avtonomiyayı, korêrız bizim dilimizi, korêrız bizim Moldova devletini. Biz, nicä deerlär gagauzlar, nicä o kaavi yumruk. Varkan o kaavi yumruk, devlet kaybelmeyecek. Kurultayda pay alan genç evlatlar teklif ettilär aksakallara taa büük dikkatlık hem taa çok vakıt gençlerdä patriotluk duygularının terbiye etmesinä ayırsınnar. Мы гагаузы. Конечно, под словом гагаузы, под этим... Biz gagauzlar. Bu termin geniş. Burada hem bulgarlar, hem moldovannar, hem ukrainnar, hem ruslar. Biz birini ayırmêêrız. Biz hepsimiz Moldovanın gök altında yaşêêrız. Aramızda gençlerin sayısı büün az. Onuştan bän yalvarêrım taa bir kerä sizä. Tutununuz el-elä, da lafediniz gençlärlän, lafediniz kendi uşaklarınızlan, torunnarınızlan, senselelerinizlän, annadınız onnara, ne oldu. Kurultayın önemni etapı rezolüţiyanın kurulması hem kabledilmesi oldu. Kurultay diil sıradan buluşmak gibi geçsin, ama gagauzların 21-inci asirdä birleşmesinin hem ilerlemesinin önemni adımı oldu. Gagauziyanın patriotların kurultayın işin süresindä bakıldı üç soruş. İsteerim tanıştırmaa bizim siiredicileri. Повестка дня учредительного съезда общественной организации «Патриоты Гагаузии». İlk soruş bu о программе общественной организации «Патриоты Гагаузии», ikinci об уставе общественной организации «Патриоты Гагаузии» hem üçüncü soruş о руководящих органах общественной организации «Патриоты Гагаузии». Mihail Petroviç, annatsanız Gagauziyanın patriotların kurultayın davaları için hem neeti için. Davalar hem neeti bir. Korumaa hem kurtarmaa gagauzluu, gagauz halkımızı, gagauz erimizi hem bizim bu küçük devletçemizi, ani bizdä burada bucak erlerdä vardı, onca yıl bizim dedelerdän kaldı. Onun için bizim ustavda, ani kuruldu kurultayda, eni yok bişey. Şindi bu kurultay geçti bölä gözäl, bölä yavaş. Hepsi korkardılar. Polis, molis, hepsi titreyärdilär. Ne olacek? Açan bitti hepsi, hu, sölämedilär bişey, ani baamsız kalêrlar olsa taa naşta. Bakınız buraya. Hep bir bakêrlar gagauzları yapmaa hayırsız. Onun için bu programda Патриоты Гагаузии, 90-ıncı yıllardan kim korudu bizim devletçi, kim durardı pişin başında, a bizim büün ileridä durêr Cumhuriyet Başkanın Stepan Mihayloviçin yardımcısı, bizim Pötr İliç Buzacı, kim katıldı bu işä dä, kim verdi eni kuvet, eni soluk, da bän sanêrım, ani hepsi davalar, hepsi erleşecek er-erinä. Bir naşı bän görerim, ani burada insan açık üreklän geldi. Katıldılar açık üreklän. Çünkü görerlär, ani bu zor durumlarda, ancak kendi gelän bey söledi, Mihail Vasiliç açan danıştı kurultaya. O söledi, ani etiştik pek zor vakıtlara. Da büün maasuz lääzım hepsimiz genä olalım toplu gibi, bir yumruk gibi gagauzlar, nicä 90-ıncı yıllarda oldular. Onun için bän çok sevindim, ani büün biz ölä düşündük, gençlär dä, aksakallar da, bizdän dä sora gençlär, bizim uşaklar katıldılar bu gözäl toplantıya. Siz gördünüz, Polina Dmitrievna. Çok isteerim saa ol sölemää halkımıza, ani var bizdä bölä patriotka, nicä Polina Barbova, bizim Cumhuriyet Başkanı Stepan Mihayloviçin hep yardımcısıydı SMİ tarafından 35 senä geeri. Onun için siz dä katıldınız, nicä bir veduşiy, bän sizä hep isteerim sölemää saa ol. Çok gözäl, üüsek uurda geçti bu meropriyatiye. Mihail Petroviç, hem dä unuttunuz sölemää o insannarı, angıları katıldılar, video nasaatları vardılar kurultayda. Elbet, bän Türk dünneyin temsilcileri. Bän isteerim sölemää çok saa ol Necdet Ertugula, onun hanımnan Vera Kılçıklan, onnar yazdılar bizä. İsteerim sölemää bizim gagauzlara, bizim diasporaya, orada 4000 gagauz o diasporada işleerlär, çalışêrlar. İsteerim sölemää İbragim Halil Balayogullara, ani Türk dünnenin çok bir kaavi bir çocuk. Hem bizim paalı Mihail Vasiliç Kindigelänä, ani katıldı halizdän bizim kurultaya, ona da isteerim sölemää, aksakal, sän lääzım başka kerä oturasın salonda. Mihail Petroviç, artık bileriz, ani yakın 400 Gagauziyanın patriotları toplandılar kaldırmaa deyni soruşları, angıları baalı bizim regionumuzlan, onun durumunnan. Söleseniz, kimdän çekiler fikir, kimdän çekiler ideya Gagauziyanın patriotların kurultayını geçirmää? O çoktan vardı herbir fikirindä, bana ölä geler, çoyunda. Kim vardı o salonda, binada, zalda. Ama çekiler o Pötr İliçtän, Buzacı, vitse-prezident bizim aksakal. O çoktan hep bakardı hepsimizin ardımıza. Da siz bilersiniz, ani o çok yıl katılmardı. O Stepan Mihayloviçin hem yakın dostu. Siz bilersiniz, ani o onun yardımcısı. Da o bakardı, bakardı, konuşardı herbir bizimnän. Da onun fikirinä geldi bu ideya. Sora o çeketti toplamaa birär-birär kendi dostları, kiminnän durardılar 90-ıncı yıllarda, açan halkımızı korudular hem kurtardılar bizim devletçimizi. Da bän isteerim ona sölemää şükür Allaha, ani o da bizdä var. Şükür Allaha, ani o katıldı bu ideyaylan da verdi bizä, gagauzlara. Da biz dä maasuz baalandık onun yanında. Allahın yardımınnan düşünerim, ani bu iş pakım çekeder. Toplantının kurucuları hem pay alannarı açıkladılar kendi can acılarını hem dä çizgiledilär, ani avtonomiyada mutlaka lääzım olsunnar diişilmeklär. Söleseniz, nesoy diişilmeklär için laf gider? İlk nesoy diişilmeklär lääzım olsun. Çok büük baskı, çok büük Bizä şindi Kişinöv taraftan zorluklar geler. Kim öndercilär durêrlar şindi, onnar bakêrlar götürmää bizi dış tarafına, ama onnar herzaman deerlär, ani gagauzlar dolaştırarmışlar da te onnarın avtonom dolaştırêr. Ama biz aramızda da burada yok te bu birlik bizdä, deyni olmaa nicä 90-ıncı yıllarda, nicä yumruk gibi. Onun için ilk naşı bu organizaţion, bu движение «Патриоты Гагаузии» isteer, fikirimizdä var, ani toplanmaa herbir küülerdän, herbir üç kasabadan toplanmaa barabarın bir erdä. Hepsi liderlär, kimdä var nesoy organizaţiyalar, Vatan, Birlik, Millet Sancısı, Arkalık, Gagauz Halkı, hepsi te devlet, hepsi ne var burada, ne var Gagauziyada. Biz lääzım gagauz halkıya işlemää, ama biz diil lääzım işlemää başka devletlerä hem başka partiyalara, bölä söleyecez. Onun için burada bu organizaţionda var bir sadecä nasaat, ani biz lääzım ne kadar taa çok gagauz uyandırmaa da sölemää: ey, halkım, kalk, zor durumnar, zor vakıtlar geldilär. Te bu yıl. Söleseniz, nesoy rezolüţiya kabledildi? Rezolüţiya kabledildi çok düzgün, çok yavaş. Çünkü siz bilersiniz, ani komuşlarda zor işlär gider, çok zor gider. Moldova burada var bizdä taa bir devletçik, ani onda zor durumnar hep durêr. Biz, gagauzlar, zor durumda bulunêrız. Onun için rezolüţiya böleydi, ani te naşı bän taa yukarı söledim. Ani biz lääzım maasuz bizim önümüzä koymaa, ani Gagauziyanın içindä, Gagauziyanın avtonomiyada savaşmaa bölä düzmää işleri, ani Halk Topluşun, Bakannık Komitetin, bütün halkın bilmää, ani var bizim evcemiz. Evcecik bizim var, o gagauz eri. Da onu numadikat lääzım adım-adım yapmaa bitkiyädän, ne istärdi bizim bobalar yapmaa 90-ıncı yıllarda. Şindi bizdän birazcık bunu aldılar, bunu aldılar, bunu aldılar. Da çoyu kölerer elleri. Ama bizdä rezolüţiyada sölener, ani, kardaşlar, kızkardaşlar, biz çok inancı insanız. Biz inanêrız Allaha. Bizim pravoslaviya var. Gagauz, yok nicä olsun gagauz, o dininä, Allaha inanmarsa. Bizim 1000 yıllık var, bizim yolumuz gider. Da bakın, dinimizdän dä dilimizi unutmadık da kaybetmedik bizim bobalardan. Onun için rezolüţiyada çok dooru işlär yazıldı. Hem biz onnarı kablettik, kararladık. 274 delegat kararladılar bu rezolüţiyayı. Onun için bän sizin studiyadan isteerim saa ol sölemää hepsi delegatlara, kim kabul etti, kim geldi, kim kabletti soruşu, teklifi da bu rezolüţiyayı, bu rezolüţiyaylan biz gidecez öteyä dooru da. Nicä biliner, çok yılların süresindä siz katılêrsınız herbir olaya, angısı geçer bizdä Gagauziyada hem dä baalı bizim regionumuzlan. Söleseniz, büünkü günnär nesoy not alêrsınız durumu bizdä burada avtonomiyada? Bizdä, istämeerim sizi zorlatmaa, istämeerim sizä sölemää fena laflar, ama bizdä nota çok aşaada şindi bulunêr. Bän üzülerim, ama söleerim doorudan, bizim nota çok aşaada bulunêr. Çünkü halk çeketti inanmamaa, kendi-kendinä inanmêêr halk. Halk çeketti gitmää bu erdän. Uşaklar duudurtmêêrlar. Çok az. Gidin bakın. Başçalarda, ama demografiya için söleersiniz. Elbetki. Diil pak demografiya için. Bizdä, bakın, kurak geldi. Kurak geldi. Bizim çocuklar kim çiftlik eder, bizdä meralarda çok zor durumlarda bulunêrlar. İsteerlär brakmaa erleri dä, onnar da isteerlär gitmää. Yok yardım devlettän, yok yardım öndercilerdän Kişinövdan. Biz toplandık gitmää Evropa tarafına. Biz maanası isteeriz gitmää Evropaya. Bölä bizä söleer öndercilär. Ama yardım yok. Onun için burada da Gagauziyada çok büük baskı, çok, siz görersiniz, ani başkanı bakêrlar bastırmaa. O her gün may durêr Kişinövda, sudlarda durêr orada. Bakêrlar kapamaa. Paraları istedilär almaa, biz sizinnän vardır durduk lafa kışın bu işin, ani istedilär almaa 200 miliondan zeedä. Bizim hepsi strukturalar yavaş-yavaş kaptılar, birär-birär, birär-birär dä hepsini savaşêrlar deyni ya da Kagul, ya da Kişinöv kullansın onnarı. Onun için biz nota çok aşaada. Bekim onun için geldi bölä bir fikir Pötr İliçä Buzacıya. Ani çeketmää genä aşaadan, çeketmää genä aşaadan da bizdä var başkan, bizdä var halk topluşu. İslää mi, hayırsız, bakınız biri, ayırdı onu halk. Biz yok nicä sölemää şindi. İslää mi, hayırsız, halk ayırdıysa, onnar bizim öndercilär. Biz onnarlan lääzım sayılalım burada. Biz açan sayılacez burada bizimkilärlän, ozaman sayılacek Kişinöv da bizimkilärlän. A biz açan biri-birinä kavgalaşêrız burada, Gagauziyada, bän söleerim bizim vatandaşlara, Kişinöv çapin düüyer. Onun için biz burada ne lääzım yapmaa? İlk adım, biz lääzım birleşmää, imruk gibi olmaa. Gagauziyanın patriotların kurultayı sade çeketti kendi işini. Bu yıl kurultay, angısı geçti geçän cumartesi günü, harman ayın 24-ündä Gagauziyanın baş kasabasının kultura evindä. Mihail Petroviç, söleseniz, ne zaman düşünersiniz geçirmää ikinci toplantıyı? Biz iki gündän sora toplanêrız prezidiumda. Da orada bizdä bu soruş var. Çekecez gezmää şindi bu aftadan, çekecez gezmää küülerdä. Küülerdä, herbir küüdä hem herbir kasabada. Sorucum, bizä lääzım sentäbrın ilk günä nicä düşer, hepsi şkolalara bizdä var, ani patriotlar, kim durardı Gagauziyanın peşin başında, gideceklär uşaklara, annadaceklar bunu. Biz çoktan sizinnän çok yıl sölärdik. Bän gidärdim, rametli Stepan Topal, kendi gelän, taa patriotlar gidärdilär. Ama onnar gidärdilär canından. Ama şindi burada var programka bizdä. Da bu programda var bütün yılına, bütün yılına biz gezmää başçalara, şkolalara da annatmaa. Patriotizm çekeder küçüktän. Bakın Türkiye, bakın türk dünnä. Marşı çalêrlar, gimnı. Uşaklar 5-6 yaşından. Mandadı duyêrlar. Onnar küçüktän. Onun için bizä şindi maasuz lääzım te bundan çekedelim. Da ikinci bizim toplantı, bän sanêrım, olacek bir ay kadar yukarı-aşaa, çünkü yaklaşêr avtonomiyanın 30 yılı, 30 yılı. Dekabrda bizdä olacek, da biz lääzım bakmaa, ne kaldı Gagauziyada, neylän biz çıkardık, açan bizdä vardı devlet, neylän biz kaldık. Te bizim ikinci toplantı olacek bu soruşlara. Nesoysa eniliklär hem dä diişilmeklär, ölä mi? Elbetki. Elbetki, çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, sizin büün var kolayınız danışasınız bizim nicä Gagauziyanın patriotlarına, angıları durdular taa kendi vakıtlarında kazanmaa deyni bizim topraamızı, hem dä hepsi Gagauziyanın yaşayannarına. Çünkü düşünersiniz geçirmää ikinci sürecez toplantıyı. Bän isteerim ilk sölemää çok saa ol Stepan beyä, Stepan Topala, Allah rahmet eylesin, onun elin topracıı. Hepsi, kim geçindi, onun yakın dostları. Bän isteerim sölemää Mihail Vasiliçä, kendi gelänä, Allah versin ona saalık hem kuvet. Bän isteerim sölemää Leonid Dobrova, patriotlara Çadırdan, Vulkaneştan, hepsi kasabalardan, üç kasabadan hem hepsi 26 küüdän. Bän isteerim sölemää çok saa ol sizä, aksakallar. Ani siz durardınız işin başında, da biz büün var nasıl bizdä GRT kompaniyada açık lafetmää bizim ana dilimizdä. Çünkü bütün dünnedä yok taa bir bölä kompaniya, GRT kompaniya, ani biz var nicä bizim ana dilimizdä lafetmää. Büün buluştum bizim teatrcu müdürlän, sayın Mihail beylän, Mihail Dmitriç Konstantinovlan. Da aynı nicä GRT var bütün dünnedä sadecä bir, teatru da bizim bütün dünnedä, gagauz teatru aynı var bir. Te bu işin ozaman 90-ıncı yıllarda siz koydunuz canını, koydunuz fikirinizi, koydunuz kendi üreenizi, ani biz, gençlär, büün almaa bu bayraa, almaa bu bayraa da getirmää ileri Gagauziyayı. Onun için bän naşey isteerim sölemää. İsteerim sölemää ilk saa ol bizim bobalara, kim kurdu bizim Gagauziyayı. İsteerim sölemää gençlerä dä bir mesaj, bir mesaj. Ani, kardaşlar, küçük benim kızkardaşçıklar, islää, ani lääzım düşünmää, nicä islää üürenmää, nicä boba, ana sizi büüttü, şkolalarlan bitirmää, universitetleri. Ama bilmärsik, neredän biz çıktık, kim bizim dedelär, ne o Gagauziya, Gagauziya gün-gündän kaybelecek. Bizdä GRT-da var gözäl bir nasaat: halklan bilä bir yoldan gideriz. Te bän isteerim bu notada bitirmää. Halklan bilä biz herzaman lääzım bir yoldan gidelim. Saa olunuz, var olunuz, kalın saalıkta. Da şindi Panayır'a geler büük yortu iki gündän sora, bizim çok büük anılmış post bizdä biter te şindi. Oruç. Oruç bizim biter. Onun için dä bän isteerim herbir gagauz ayleyä, herbir yaşayannara, moldovannara, bulgarlara, kim yaşêêr bizim küçük devletçiktä, gagauz erindä, bän isteerim sölemää: dayanın, Allah dayandı, bizi dä üüretti dayanmaa. Koruyun ayleleri, koruyun biri-birini, savaşın sölemää tatlı laflar, çünkü bu etişmeer büün bizä. Hem biz lääzım prost etmää biri-birini. Bu hem paalı dünnedä. Çok saa olun, Mihail Petroviç, ani geldiniz, derindän annattınız, nasıl geçti Gagauziyanın patriotların kurultayı geçän cumartesi günü, harman ayın 24-ündä. Bununnan bizim programamız yaklaştı sonuna. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu cümnä vatandaşı Mihail Petroviç Vlah. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.